Tenemos una colección de juguetitos así tipo de circo, acróbatas y tal, súper divertidos. Hoy os enseñamos esta cascada. Viene con todas estas piececitas y si empezamos por aquí arriba, ¿veis? Va bajando el león. Y así vamos poniendo piezas por la parte de arriba y van cayendo todas poquito a poco.